You are watching Liberty Online TV. This is Liberty Online TV, powered by Orange Sierra Leone. Orange. Friday, March 30, sorry, Friday, March 21st. Na so I go say good morning and welcome you to another edition of the Breakfast Show, we dey come to you live na Liberty Online Television and the different platform dem usai you dey watch we this morning. We wey dey bring come this edition of the Breakfast Show to you. Mi na Mabel Kaba. And mi na Alhassan Koroma. Good morning. Na a pleasure for dey this morning. Wan for welcome you to the Breakfast Show. As today inside this edition of the Breakfast Show, we dey look at the impact of reality TV show to woman dem na the country and plenty other issues dem dey inside the program this morning. You sef go be part of this edition. Through wey you go send a text message to the number +232 74 200 545, or you drop a comment na the different platform dem usai you dey watch we from this morning. All right, well, as una don hear from Alhassan, today na this edition of the Breakfast Show na Liberty Online TV. We dey kam talk about the impact wey reality TV show don dey make na woman dem life, as several one dem don be organized by different people dem na Salone, and most of dem na woman dem don dey win dem reality TV shows ya. Wetin na the impact wey this get to the woman dem and sef the platform, how dem dey use am for transform demself and wetin dem kin preach on wey dem kin go na the reality TV shows ya. We go explore all of that inside this edition of the Breakfast Show. We go also bring you updates on different thing dem wey don dey happen throughout this week. And remember say you sef wey dey watch the Breakfast Show kin drop you message na the comment section na the different platform usai you dey watch we this morning, or you send am to +232 74 200 545 so that you sef go be part of the discussion. We dey continue with the Breakfast Show, but the first issue wey we dey look at inside this edition na usai the Media Reform Coordinating Group and dem partner dem don pull the National Fund for Public Interest Media na door yesterday, wey this fund na a grant wey dem get for make different media people dem apply for let dem go help dem for continue for do dem work and report on public interest story dem. Well, we reporter David Yankey Sesay bin dey part of the launch yesterday, and e go now report. This biɛn term, the Media Reform Coordinating Group, MRCG, together with partners, don launch the National Fund for Public Interest, NAFPIN, wey dem establish for support media dem na Salone for produce public interest journalism through competitive small grants, wey this na new approach for support good journalism na Salone. And this fund governed by multi-stakeholder board and controlled by the Media Reform Coordinating Group, MRCG. And the purpose of this fund na for support the production of high quality content wey go empower Salone people for make informed decision and get inclusive discussion of issues dem wey dey affect dem life, for promote innovation and excellence na the media sector, as wey for give people the space to hold test approach wey align with the editorial output and audience need, and sef foster media visibility and sustainability for enable media outlets dem for strengthen or streamline the internal system and diversify the revenue stream. Wey im bin dey talk, the president for the Salone Association of Journalists, wey same way so dey serve as the chairman for the multi-stakeholder board, Ahmed Saheed Nasrallah, bin talk about how this fund get for benefit journalists and media house dem na the country. The urgent need for sustainable financing mechanisms for public interest journalism in Sierra Leone. Journalism that goes beyond just the headlines to inform, investigate, and hold power to account. The job of holding power to account is not the job of SLAJ. It's the job of the media. NAFPIN is a bold and strategic intervention to address the financial challenges that have long plagued the media sector in this country. It is designed to provide grants to deserving media houses and journalist networks, as the case may be, enabling them to engage in investigative journalism, in-depth reporting and analysis, and high-quality public interest content that serves the needs of our democracy and our people. Di kɔntri dayrɛktɔ fɔ BBC Media Action, Edward Kargbo, fɔs stat fɔ tɔk bɔt aw fa dɛn dɔn kɔmɔt wit dis inishietiv. It has been a very, very long road. At some point, we ran out of ideas. You set up the mechanism for the fund, but what actually makes the fund, which is the money, you know, was not there. So we didn't know where we were headed next. So indeed, ibi ibi. It should be louder than that. All right. Today is a very big day, and it is in fact a wonderful one. And cheers to, I wish I had a glass, to the day when we get together, not just to lament the multiple problems that face the media, because we do that a lot. Every time we come together, we're discussing media poverty, we're discussing the working conditions of journalists, we're discussing journalists' safety. Those conversations are still there because the issues are still very, very real. But we've come together today to launch and to celebrate a massive step in addressing the many, many problems that we face in the media in Sierra Leone. And that is to try and tackle the old and enduring problem of lack of funding, especially for public interest media in Sierra Leone. So today is indeed a very, very big day. Joseph Ibenda Kapua na di chiaman fɔ di Independent Media Commission, tɔk bɔt dɛn rol we di kɔmishɔn dɔn de ple pan midia biznɛs na Salon. One of our key responsibilities as IMC is to ensure that media institutions achieve the highest level of efficiency in providing quality media services across the country. However, we are also aware of the acute economic challenges that many media houses face, which often compromise their ability to maintain editorial independence and professional integrity. So the establishment of NAFPIN, therefore, serves as a significant step towards addressing these challenges. This fund, designed to provide grants to media outlets committed to independent and impartial journalism, aligns perfectly with the IMC's mandate. It will help media institutions improve their financial viability, reduce undue influence from external forces, and promote high-quality, fact-based journalism that serves the public good, reinforce accountability, transparency, and good governance in Sierra Leone. Fɔ no bɔt aw gɔvmɛnt dɔn de sɔpɔt di midia landskep na Salon, di Deputy Minister of Information and Civic Education, Abdel Aziz Bawoh, bin ɛksplen. We have committed to providing $50,000 to this fund, and I will pledge that it will happen. Because to us as an administration, we believe that to capacitate journalists and the media is not doing them a favor, but protecting the future of our society and our democracy. We repealed the Public Order Act, but when you look at the media landscape, the much needed freedom that we all desired has not still been gotten. Do you still blame government for bad laws? It means we don't need journalists to do our own function. It is my responsibility to talk on behalf of the government. If I fail, let me be held responsible. So any journalist that continuously talks in favor of government is not doing journalism that we prescribe as public interest journalism. And anyone who creates content continuously To give opposition a platform against government is not also in favor for public interest journalism. So, as we gather here and try to establish this forum, I will entreat, like the speaker said, the buck has to rest on those who provide funds for democracy, good governance, and other things. If we provide all the funds for this venture, then you want the media landscape to be skewed towards government. If we also neglect not funding it, and it is solely funded by individuals, then we are participating in our own death. So that is why we will put our phone where our mouth will be. We i bin de gi in keynote address, di UN resident coordinator na Salone, Serafin Wakana, bin gɛt dis fɔ se. The National Fund for Public Interest Media is an inspiration for the media landscape in Sierra Leone. By providing financial support and resources, NAFPIM aims to empower journalists to pursue stories that matter without fear or favor. I hope the fund will enable the media to operate independently, ensuring that the marginalized and vulnerable voices are heard. As the United Nations, we are committed to supporting initiatives that strengthen democratic institutions and promote human rights. And NAFPIM aligns perfectly with our objective to foster a free and independent press. We believe that a robust media sector is not just essential for sustainable development and the achievement of the Sustainable Development Goals, but also for upholding human rights and ensuring the accountability of democratic institutions. Plɛnti pipul we bin de pat ɔf dis launching bin plɛj fɔ gi dɛn sɔpɔt to di Media Reform Coordinating Group, MRCG, fɔ mek dɛn go ebul du dɛn wok fayn wan na di kɔntri. Fɔ Liberty Online TV, mi na David Yankey Sesay de ripɔt. All right, welcome back. Yu stil de wach di Liberty Breakfast Show we de kam to yu layv na Liberty Television, na wi Facebook, YouTube, ɛn wi wɛbsayt. Wɛl, in kes yu jɔs de jɔyn wi, tide wi de luk at di impakt ɔf reality TV sho to uman dɛn na di kɔntri. And of course, wi go kɔntinyu wit mɔ matirials insay di program. Ensure dat yu sɛn yu mɛsej to di nɔmba +232 74 200 545. Yu drɔp a kɔmɛnt na di platfɔm usay yu de wach wi frɔm. Wi go kɔntinyu wit di program. Di ɛd ticha fɔ di Ozeta Abdullahi Special Needs School na Kisi, Aminata Bangura, dɔn se sɔm pat ɔf di skul fɛns bin brok dis biɛn tɛm, we dɔn afɛkt di lanin na da patikyula skul de, as plɛnti pipul dɛn enkroch di skul ɛn tampa wit di pikin dɛn we de atɛnd da patikyula skul de. Wɛl, lɛ wi jɔyn wi ripɔta Mohammed Kamara ɛn go naw ripɔt. High we exalt thee, Ram of the free. Great is the love we have for thee. Dis na di Oseta Abdullahi Memorial Special Needs School na di eastern pat na Freetown, we di skul dɔn de gi ɛdyukeshɔn ɛn sɔpɔt to spɛshal nid pikin dɛn na di kɔntri. Bɔt dis biɛn tɛm, dis skul dɔn de gɛt plɛnti chalenj we dɔn de afɛkt di spɛshal nid pikin dɛn lan buk biznɛs. Na fɔseka dis mek Liberty Online Television kam waka na dis skul fɔ fɛnɔt bɔt di chalenj dɛn we dɔn de afɛkt buk lanin ɔf di spɛshal nid pikin dɛn. We i bin de tɔk, di ɛd ticha fɔ di Oseta Abdullahi Memorial Special Needs School, Aminata Bangura, bin fɔs stat fɔ tɔk bɔt di tayp ɔf pikin dɛn we dɛn de ɛnrol na dis skul. Autistic pikin dɛn na pikin dɛn we de si se nɔt ɔl tin dɔn sɛt pan di tinkin say, ɛn di mɛntal kin ritad, dat wi de kɔl dɛn mentally retarded. Bɔt insay de bak, wi gɛt di pɔzitiv wan dɛn we de akt lɛk se ɛvritin is kɔrɛkt. Bɔt yu we ebul dil wit am, yu dɔn dil wit dɛn, ɔ yu rid bɔt dɛn, yu go no se dis nɔto ɔltin kɔrɛkt. Dat na ɔda we fɔ aw i go andul shɔt pipul. Bɔt aw di skul ɔtɔriti dɛn kin ebul kop wit di studɛnt dɛn na dis skul? Aminata Bangura ɛksplen. So wi kin ol dɛn lɛk aw wi go dɔn sabi di pɔsin, bikɔs yu nid fɔ stɔdi am. Wi de du feasibility study we wi de kam wit dɛn newly, ɛn wi de gi fɔm we di kɔmrad de go fil ɔn aw i de biev. So wisɛf de du observation ɔn we i de kam, if na nyu wan, wi go no se dis na so i de biev, dis na so i de biev. So frɔm de, wi de put tins in ples ɔn di biheviɔ we i de put ɔn fɔ tem say we wi go ebul. Ɛn mostly wi kin pre fɔ dɛn bikɔs sɔm nɔto bay dɛnsɛf, dɛn go de in the control of the demons. Okay. Or any other influence of bad things, bikɔs sɔm na epilepsy. Ɛn we wi no se dis i want fɔdɔm, bikɔs lɛk mi, a kin stɔdi dɛn. If i dɔn bikɔm kwayɛt, i de tɔk to am, as i bilɔng to dat epilepsy grup, jɔs pripia a ples usay i go rɛst. So i nɔ go tek 30 minits, epilepsy, di seizure go ol am. Aminata Bangura bin semweso tɔk bɔt first aid tritmɛnt we di skul nɔ gɛt, we na chalenj we dɔn de afɛkt buk lanin na di skul fɔ lɔng tɛm naw. Di first aid assets we pertaining to medical facility. Di first aid we mi kin du, a de jɔs tek di kit, if na plastik, a wɛr am fɔ ɛp. Bikɔs if yu ledɔm, sɛn yu ed so, yu nɔ ledɔm flat ɔ by yu say, di fluid we de kɔmɔt, if i tɛn fɔ pas di rɔng say, i go gɛt prɔblɛm. So wi nɔ gɛt shɔt lɛk dat. Dɛn nɔ tren wi fɔ gi dɛn mɛdisin. Wi kin advocate frɔm epilepsy groups fɔ mek dɛn kam wit am, ɛn if dɛn kam wit am ɔ dɛn parent dɛn go fɔ di mɛdisin, na di parent dɛn kin ol am. Bɔt by virtue of right, ticha dɛn fɔ gɛt aydia ɔn aw fɔ trit dɛn pikin dɛn in dat shɔt, smɔl, shɔt mɛdikal say we wi fɔ no sɔntin abawt first aid, ɛn so de dil wit dɛn pikin dɛn ya. Fɔ no aw di buk lanin prosɛs kin tan lɛk na dis skul, a bin tɔk to Kasia Wanguma, we na siniɔ ticha na di skul. Na dis i bin gɛt fɔ se. Wɛl, wi de manej, wi de tich dɛn. Di onli tin lɛk di asɛsmɛnt, wi gɛt aw wi de asɛs wi pikin dɛn. Ivin if di ripɔt kad, if yu ol di ripɔt kad, yu go wach te yu nɔ go ɔndastand natin. Lɛk if pikin kam ya, i nɔ sabi tɔk te dat 1, 2, 3 years, yu go si di ripɔt kad, wi de mek di asɛsmɛnt. If na tin dɛn i ebul kɔl, sɔm kin de ivin nem i nɔ de ebul kɔl am, bɔt we i de kam, i de impruv smɔl smɔl, i go ebul kɔl sɔm tin dɛn. So na so wi de asɛs dɛn. Lɛk fɔ di cognitive say, wɛl, dɛn de manej. Bikɔs lɛk wan lɛta, we yu ol wan lɛta, una go de pana o, una go te de o. Dɛn go ebul, sɔm dɛn go ebul kɔl. What letter is this? I go tɛl yu se lɛta A. Dɛn leta yu aks am naw, i nɔ go tɛl yu di A. Neither fɔ ebul fɔ aydɛntifay. I difikɔlt fɔ mek dɛn ebul fɔ aydɛntifay, bɔt dɛn kin sing lɛk di alfabɛt, A, B, C, D, dɛn go sing. Bɔt we se identification of letters, i kin difikɔlt. Na fyu na dɛn de ebul. Madam Wanguma ɛnd ɔp kɔl ɔn gɔvmɛnt ɛn ɔda sɔri-at ɔganayzeshɔn dɛn fɔ gi sɔpɔt to dis skul so dɛn go kɔntinyu fɔ gi ɛdyukeshɔn to spɛshal nid pikin dɛn na di kɔntri. Fɔ Liberty Online TV, mi na Mohammed Kamara de ripɔt. Ɔrayt, wɛlkɔm bak. Yu stil de wach di Breakfast Show na Liberty Online TV, ɛn mɛmba se yu we de wach di sho kin drɔp yu kɔmɛnt na di kɔmɛnt sɛkshɔn na di difrɛn platfɔm usay una de wach wi dis mɔnin. Wi de kɔntinyu fɔ luk at mɔ issues insay dis edishɔn of di Breakfast Show. Wi de go naw usay di Green Arch Fleet and Equipment Solution we dɔn de ɛp kɛkɛ rayda dɛn dɔn se dɛn de du dis fɔ lɛ di kɛkɛ rayda dɛn ebul fɔ rɛjista wit dis kɔmpni, usay dɛn go ɛp dɛn fɔ manej dɛn mɔntli mɔni dɛn we dɛn kin du ɛn sɛf ɛp dɛn fɔ mentenans dɛn kɛkɛ dɛn. Wɛl, fɔ lɛ wi no aw dis dɔn de apin, lɛ wi jɔs jɔyn Alhassan Kuruma. Company Limited na kɔmpni we de ɔfa plɛnti opportunities fɔ Salon pipul dɛn. Dis kɔmpni de provayd ɔpɔtyuniti fɔ mek kɛkɛ onas dɛn rɛjista dɛn kɛkɛ, bay to di kɔmpni we go rɔn am fɔ dɛn ɛn pe to di ona at the end of the month. Ɛn ɔlso de provayd GPS sistɛm traka fɔ prayvet ɛn pɔblik transpɔteshɔn, mentenans sistɛm ɛn plɛnti ɔda wan dɛn. Andrew Kamara na di CEO fɔ di Green Arc Kɔmpni, we i bin de tɔk, i stat fɔ to ɛksplen bɔt aw di inishietiv kam abawt. Wi bin de tɔk to sɔmbɔdi we di pɔsin bin dɔn invɛst in lots of kɛkɛ dɛm, ɛn dis pɔsin bin dɔn lɔs so mɔch mɔni dat at wan pɔynt i bin wan tek ɔl di kɛkɛ dɛm ɛn sɛl dɛm. Bɔt nɔto in wan. Dis na kɔmɔn prɔblɛm na Salone. So ɛvribɔdi, ɔ most pipul dɛm we dɔn put an pan transpɔt, de strɔgul wit ayda di drayva dɛm ɔ aw fɔ manej dɛm. So dis inishietiv kam abawt fɔ se wi fɔ fɛn sɔlushɔn ɛn ɛkspatiz fɔ manej dis fɔ dɛn pipul dɛm de. Fɔseka wetin di kɔmpni de ɔfa to di pɔblik, Andrew Kamara bin gɛt dis fɔ se. Wetin wi de ɔfa? Wan ɔf dɛm na dis kɛkɛ flit manej savis we wi de ɔfa manejmɛnt fɔ kɛkɛ. So pɔsin we gɛt kɛkɛ de briŋ am kam, i kam gi am to wi, dɛn wi de manej ɔltin frɔm di drayvas to di fyuɛl ɛvride, to di inshɔrans, to di laysɛns, to ɛvritin. So wi de du ɔltin fɔ dɛm, dɛn nɔ nid fɔ du natin. Ɔl dɛn de du, dɛn gi am to wi, ɛn dɛn wi de fuli manej am fɔ dɛm. Wi gɛt fiks prays at di momɛnt we wi de gi ɔl onas dɛm 5,200 ɛvri mɔnt, bikɔs wi de manej am fɔ dɛm. So na di masta mɔni wi de gi dɛm ɛvri mɔnt, 5,200 fɔ di kɛkɛ dɛm, fɔ bran nyu kɛkɛ dɛm. As di kɛkɛ de ol, di prays dɛm de drɔp, bikɔs ɔbviɔsli wi gɛt fɔ faktɔ di risk fɔ se wi de du ɔl di mentenans, di savisin, wi de bay di pat dɛm. So if wi gɛt fɔ faktɔ da risk de, dɛn wi gɛt fɔ tek mɔ. So di olda di kɛkɛ de bikɔm, di mɔ di risk fɔ mentenans ishu dɛm de kam ɔp. As di kɔmpni de provayd GPS trakin sistɛm fɔ bot prayvet ɛn pɔblik, Andrew Kamara, CEO fɔ Green Arc, ɛksplen aw di kɔmpni difrɛn frɔm ɔda wan dɛm. So wi ɔlso de ɔfa a GPS and motor vehicle tracking system. Na wan ɔf di wan dɛn we wi de du. Besikali, wetin dat de min is wi de put GPS pan di veyikul dɛm, ɛn dɛn wi de trak di veyikul dɛm 24 awas. So wi gɛt an operation room we wi de luk da veyikul de ɛvri time of the day, ɛn wi de mɔnitɔ dɛm. So if yu gɛt yu motoka, yu wan kip am sef, wi de put da traka de, ɛn wi gɛt ɔda faktɔ widin dat we wi nem geofencing. So besikali, which min se if wi sɛt a geofencing, i nɔ fɔ pas Waterloo, fɔ ɛgzampul, ɛn da veyikul pas Waterloo, wi de ebul shɔt am dɔŋ, ɛn dɛn wi de sɛn sɔmbɔdi lɛ dɛn go rikɔva yu veyikul. So we are just not a GPS product provider, but we are also a service provider we de wok wit di ona dɛm. Fɔ ridyus flit prɔblɛm na Salon, di CEO fɔ Green Arc, Andrew Kamara, ɛksplen. Flit prɔblɛm na Salon. So wan ɔf di tin dɛn we wi de du, wi de du a corporate vehicle rental service. So bikɔs ɔbviɔsli, fɔ flit, many of the corporate organizations dɛn want. So wi de fokɔs on giving them the rental service. Wi ɔlso de du CCTV, wi de kɔl am a 360, but it's not always a 360. Wi de du kamɛra sistɛm, we na lɛk a CCTV arawnd di veyikul. So if yu gɛt lɛk bawza dɛm ɔ yu gɛt lɛk lɔri dɛm, wi de put CCTV ɔn di tɔp. So if ɛnitin de apin, yu go ebul si am. Bɔt dat de de kɔmpɛnset di fyuɛl mɔnitɔrin sistɛm we wi ɔlso de provayd. Dat de na lɛk a fuel sensor. It's a level sensor. Usay wi de put am, if na bawza, wi de put am insay di bawza. So besikali, wetin de apin, if ɛnibɔdi tif na da bawza de, wi go no. I kɔntinyu se pipul fɔ invɛst pan kɛkɛ we go mek dɛn ebul gɛt bɔlk ɔf di mɔni mɔntli tru Green Arc. Di GPS savis, if yu gɛt a motoka, we yu na ayda an individyual ɔ yu na biznɛs, dɛn pliz kɔntakt wi. Wi kin gi yu ayda di besik pakej, as a dɔn ɛksplen, di advans ɔ di pro pakej. Bɔt lɛ wi pul di bɔdin frɔm yu ed, lɛ wi manej yu veyikul, lɛ wi trak am dɔŋ. Security comes first. No theft, bikɔs wi go mek shɔ se if the vehicle is stolen, wi go gɛt am, wi kɔba am ɛn wi go bring am fɔ yu. Wi de trak am 24/7, ɛn dat yu nɔmali dɔn gɛt frɔm ɔda kɔmpani dɛn. So i ɛnd ɔp fɔ kɔl ɔn ɔl Salon man fɔ wok ɛn invɛst wit Green Arc Company we de provayd sikyɔriti sistɛm fɔ prayvet ɛn biznɛs pipul ɛn viikul, fɔ ɛnshɔ se pipul we de bay kɛkɛ fɔ transpɔteshɔn ebul si dɛn mɔni if onli dɛn rɛjista dɛn kɛkɛ wit di kɔmpani. Fɔ Liberty Online TV, Alhassan Koroma de ripɔt. Ɔrayt, wɛlkɔm bak. Yu stil de wach di Breakfast Show na Liberty Online Television, ɛn wi tɛl una se tide wi want fɔ kam tɔk bɔt reality TV shows dɛn we dɔn de bi na di kɔntri ɛn wich impakt i dɔn de gɛt ɔn uman dɛn, ɛspɛshali di uman dɛn we kin win. Wi ɔl no se di letɛst wina na di House of Stars season 2, we wi si na uman emerge as a winner. Ɛn wi jɔs want fɔ kam diskɔs issues arawnd di reality TV shows ya, aw di uman dɛn dɔn de yuz dis platfɔm fɔ ɛnshɔ se i impakt dɛn in a very positive way. Ɛn dis mɔnin na di studio, na a plɛzhɔ fɔ introdyus di letɛst wina fɔ a reality TV show na Salon, we na a fimel, we go bay di nem Lolo Simeon. Gud mɔnin ɛn wɛlkɔm to di Breakfast Show. Good morning. Good morning. Thanks for having me. It's a pleasure having you here this morning. Same here. Jɔs dɔn tɛl di viewers dɛn, wi want fɔ kam diskɔs tide bɔt uman dɛn in reality TV shows. Wi no se dis nɔto yu fɔs reality TV show, yu bin dɔn kɔntɛst anɔda wan egen di las tɛm. Bɔt dis wan, yu apin fɔ emerge as a winner. Bɔt bifo wi kam go into ɔl dɛn ditel dɛn de, lɛ wi jɔs go bak fɔ pipul we perhaps dɔn de dawt. Lɛ wi stat fɔs wit yu nem, Lolo Simeon. Di nem sawnd strenj. A jɔs bin de aks mi kɔlig bifo yu de kam se, a nɔ tink a dɔn ɛva mit a pɔsin we nem Lolo. Usay di nem kam frɔm? So that's my stage name. Okay. It's my brand name. So mi rial nem na Loretta Babina Simeon. So Lolo na lɛk kam frɔm Loretta, we na mi frɛn dɛn bigin kɔl mi so sɛf. Like, Lolo simply means a queen. Always get this, you know, attitude and character of somebody we soft, we kind and beautiful. So mi padi dɛn de kɔl mi Lolo, so I keep that. So bifo wi kam tɔk bɔt di House of Stars season 2 we yu jɔs win, lɛ wi jɔs go bak. Wi no se yu bin previously dɔn go anɔda reality TV show bifo yu kam na dis House of Stars. Wetin bin dɔn de apin wit Lolo during that period afta yu kɔmɔt na di ɔda reality TV house? So, fɔ Housemates, bifo a de go de, many pipul nɔ bin no mi. A bin jɔs de du mi tin na mi kɔna kɔz a dɔn de wok as an international model, we na in many pipul no mi fɔ. So a jɔs na mi kɔna de du mi tin, de riprizɛnt Sierra Leone in mi yon little way. Ɛn dɛn a se, yu no wetin, a nid fɔ kam om bak fɔ lɛ a si aw bɛst misɛf kin kriet di impakt na di industry, I mean the modeling industry. So a du dat ɛn de strɔgul smɔl smɔl. Dɛn Housemate de de, a se, you know, why not use this platform fɔ introdyus misɛf to Sierra Leone? Because my aim for that show was for Sierra Leone to get to know me, to get to know who I am and what I am doing, what I'm about to do, and everything. So it was a great experience because I entered the show with that idea of selling myself, and a biliv se a du am to the best of my ability because a ɛnd ɔp fɔ kam awt as a brand ambassador for one of the biggest brand na di kɔntri, we na Zalox, we na mi bin win ɔl mi jip sɛf being part of the show. So, lɛk, a du mi utmost best fɔ mek shɔ se Sierra Leone aksɛpt mi, and it was a success. So coming out, a kɔntinyu wit mi wok kɔz a gɛt a foundation we na Let Our Children Dream Foundation, we wi de aim at nurturing children fɔ mek dɛn grow up with a mindset that they can achieve whatever they put their hearts and mind to, because many a time wi diskɔrej dɛn pikin dɛn ya frɔm dɛn dreams. Wi go tɛl dɛn se, you know, you're daydreaming, or this dream too big, or wake up from your sleep. Wi kin se so many tin dɛn we wi bigin de fil se wi dɔn pas wi sosayti in lɛvɛl. So that's what I am about, and give them a mindset where they can be and become whoever they wanna become with a good heart. So after that, a also gɛt mi Fashion to Empower grup we also na fɔ promot mɔdɛl dɛn, we na in a also de abawt. So a kɔntinyu fɔ du dat. A dɔn sɛn abawt tri candidates dɛm internationally fɔ riprizɛnt Sierra Leone, which I'm very proud of because all of them come with trophies home. And yeah, and with this show now, it's even bigger 'cause I get a bigger, bigger, bigger project we a de wok on and many, many more. So, lɛk, yu dɔn de into dis modeling for quite a very long time. Right. Yu transition frɔm di, yu no, Housemates coming to, yu no, House of Stars, ɛn wi want fɔ congratulate yu first on winning this particular award. So tɛl mi aw i luk lɛk moving, the transition period from that House of Star, Housemates coming to House of Stars. How has it been like? Wetin na yu ɛkspiriɛns we yu kɔmpia di tu sho? Well, it's a huge, different experience, I would say, really, 'cause wetin a kin ɔlwez se, the first show, people got to discover who I am, you know, as wi gɛt alɔng na di sho. But then this show, people know me already. They know what I'm capable of. They know what I'm about. So dɛn, lɛk, wit mi fellow contestant dɛn kam harder on me because dɛn no se Lolo can deliver. So the experience is that the level of toxic environment we a bin de in the first show was less compared to this one, yeah. Because this one, yeah, was really, really toxic. I don't know, maybe it's because I was the target, kind of, but I received a lot of pressure compared to the other. And also with different, different kinds of people we, you know, it's really, we riprizɛnt sosayti we wi de liv in. So wetin na sɔm ɔf dɛn prɛshɔ dɛn de we yu ɛnkawnta within the house? Se yu bin ɔp de, ɛvribɔdi bin de tagɛt yu and all. Pressure was even before getting into the show, like, people already knew that I got something to give out. So I had attacks of, you know, abuse, like, so much abuse, name callings and all of that. And going into the show, of course, it's the same. People will pick on me for nothing, abuse me, and, you know, just make sure that I feel so uncomfortable in the house to a point that I would say, "CEO, please, I want to go, my manager, take me out." But no, it didn't happen like that. So it's just, you know, people framing stories against you, inventing things, telling lies about you, portraying you to be somebody that you are not. So there's a lot of things like that. You going into the House of Stars, a reality TV show, for the second time, a go se for so many people, based on the public opinion dɛn we wi bin de si pipul de ɛksprɛs, they didn't see that coming. Pipul nɔ bin de, lɛk, si yu as wan ɔf di pipul dɛn we fɔ bin go into this particular reality TV show. Wetin rili bin atrakt yu, we mek yu disayd se yu want fɔ gi am a tray egen afta yu bin dɔn kɔmɔt na anɔda wan? Well, one thing we gi mi di motivation na the fans. Because the last show, like, many, we a nɔ emerge as the winner, many bin regret not voting for me. They said, "If I had known," you know, many of them said that. So having the support, because we sizen 1 kam pan dis sho, na fans dɛn fɔs ɛn social media platforms dɛn bigin de tag mi, "Lolo nid fɔ go fɔ di sho, Lolo, this is your time." But then the first thing I say, you know, a wan si fɔs aw i de go. A nɔ go jɔs kam jomp into am. So a wan si aw ɛvritin de go ɔn. So a lɛf di fɔs wan pas, a wach am. Ɛn dɛn sɛkɛn wan egen, dɛn bigin fɔ kɔl mi, like, "Lolo, it's your time, you have to go, you have to go." Dɛn a kɔnsida, a se, "Yes, I think now that the people," bikɔs mi jɔs biliv se people needed a change. Dɛn want fɔ chenj this narrative of, you know, so much negativity and people emerging as the winner most of the time. Na pipul we nɔ de promot too many morals, you know, good morals. So, and then maybe go ɛnd ɔp ala ala and all that. So people were like, you know, "We want to see a change." And with that, I believe se it was my time. With every other thing we God convinced me with, I say I have to go for this. So. Because a lot of talks bin de arawnd we pipul bin gɛt fɔ faynali gɛt yu nem klia se you're going to be part of this particular show we yu go win. Ɛn yu se initially we di sho bin gɛt di fɔs edishɔn, yu bin want fɔ si aw dɛn de go abawt am. Di sɛkɛn wan bak kam, according to you, fans dɛn bigin kɔl yu se it's your time ɛn yu fɔ gi am a tray. A biliv se at this stage, yusɛf dɔn yɛri a lot se ivin yu go wan na di os, there was a lot of talks around, pipul nɔ ivin biliv se yu bin de pat ɔf di wan dɛn we go tru di auditions. Dɛn se dɛn jɔs bring yu kam bikɔs dɛn sɛt di sho fɔ yu. A lot of allegations dɛn bin kɔmɔt. So tɛl wi, wetin bin na di stej ɔf dis sho we yu rili jɔyn? Yu bin de na di initial stage we di auditions dɛn stat? Yu go tru ɛni audition? Lɛ wi jɔs gɛt dis opportunity fɔ yɛri from the horse's mouth, because we've heard a lot of things on the social media. Right. So, mi na lɛk ɛvri ɔda candidate, just that dɛn tag mi as an A star, lɛk, A star na sɔmbɔdi we ɔlrɛdi, dɛn no ɔlrɛdi that person is a star, okay? Lɛk star, star, star. And so a go tru ɛvri process lɛk di ɔda contestant. A bay mi fɔm, a fil mi fɔm, a submit mi fɔm, ɛn a go tru audition. Mi nɔ bin ebul fɔ kam dɔŋ. A actually du, bikɔs a base na France. So a du mi audition online. Okay, ɛn a du mi audition. After then, I was shortlisted, but the organizers dɛn disayd nɔ fɔ put mi out there until the last minute. Okay, so we pipul bigin de tɔk, which is maybe understandable, but dɛn di organizers dɛn bin put, lɛk, ghost stars dɛn we also de ɔp for voting, 'cause we actually voted. I mean, my circle voted for me also. So it's not like I was just picked up from the tree and then put in a nice bowl to be served. No, I went through all the process and God got me there, and I end up fɔ win di sho. Lɛk ɛvribɔdi we dɛn vot fɔ dɛn las sizin, dɛn win. Di wan we gɛt di highest vote win, because I'm not sure Mr. CEO Val would want to build a house. Yu bin gɛt conversation wit di organization dɛn rili, wit di organizer dɛn, sɔri, abawt dɛn not disclosing you at the initial stage? Yeah, they told me about it. That they would not disclose me. They would not disclose me. Any reason behind that? Well, they tagged me as an A star, so I think it were two, in fact. I don't know the other person, but I guess the other person didn't make it through. So, in these shows, there are twists, there are so many things that organizers will do to spice up their shows. So maybe me coming at the end, like pulling me out at the end, would maybe create another momentum for the show. So it's all about organizers strategizing in ways that they get the people engaged on their page or on the show. Yɛ, bikɔs a tink na dat a bin de tray fɔ aks in my next question, whether there was an agreement with all the contestants dɛn se this is this platform we have to follow, bikɔs wi dɔn de fala a lot with regards to reality TV show like the Big Brother Naija. We can see dɛn kɛri a contestant from a blues coming into the show at the late period. So wi nɔ no whether there was a fixed agreement with ɔl di wan dɛn we qualify to the show that these are the people that had to start the show, ɔ whether dɛn infɔm dɛn se ɔda pipul gɛt fɔ kam into the show in the late period, like you mentioned about the organizers dɛn we de handle di sho. I guess so. A biliv se na reality TV show, so they can do anything at any time. They even did, when we were in the house, they brought in other stars in the house. So it's just, it's part of it. It's part of reality TV show. So aw i fil lɛk, you being a woman, winning the show, the previous one, wi si a uman win di fɔs wan, we na di House of Stars, na uman win am, and then the second as well, na uman win am. So what has been the relationship in the house with the men? Because I'm a fan of reality TV show. I would like to see a man win, but all this while it's woman, woman, woman. It's a woman's world in the reality TV show. Well, I don't know, because I think the fans, they are more attracted to stories of females as of now, maybe. But then, wi dɔn jɔs gɛt wan male winner, honestly, but it's more of women winning these shows. And I won't tell why they choose women, but I think women are more interested in these shows, I would say. And women put more effort, women put more strength into it because, you know, we like to compete among each other, women, huh? It's just part of us. So maybe the men will not be more of that competitive, but women, if we want to get something, like we We fight ourselves in whatever way. So I believe that's why when there is too much of rivalry, then people try to attach to a particular group, and then the competition starts. So I believe that's the reason why women often emerge as winners, because we like to compete. Di kayn kɔnfidɛns we yu bin gɛt ɛn biliv se this was for you ɛn yu de go fɔ win am, na wan we wi gɛt a lot of comments, ɛn a go se da kɔnfidɛns de na bin top notch we yu luk at ɔl di ɔda kɔntɛstant dɛm we go into the house. Ɛn wan ɔf di say dɛm sɛf we a bin wach am, we bin gɛt a heated argument wit wan ɔf di kɔntɛstant dɛm, we yu bin confidently de tɛl am se, "Watch me win this." No, it was not me who said, "Watch me win this." It was the other person who said, "Watch me win this." And I told her, "You ain't gonna win this." Yɛ, yu tɛl am se na yu de win di sho. Yeah. So she said, "Watch me win this." Then I said, "You're not gonna win this. Let's bet." Ɛn yu bin so kɔnfidɛnt se na yu de win dis sho. No, I was confident she wasn't going to win it because I was confident that I was going to win too. But then I just believe that society wanted a change. We wanted a change. So na dat na bin di rizin way yu bin biliv se na yu de win di sho. One reason. Another reason is my God, 'cause my God told me. He told me I was going to win. Yeah, so that was one thing, 'cause I just believe people wanted a change. And me knowing that the people, Sierra Leoneans, already know me, and 'cause all of them that came on board to support me was because of that. They told me, "Lolo, we want you to win this show. We want to see that change." Many came on board because of me. Many have stepped down from reality TV shows. They said, "No, I'm not gonna be part of it anymore. I'm not gonna watch it." But then when they saw Lolo on the show, many reached out to me because of that. So they wanted a change, and I was so convinced that it is the time for change. And yeah, it happens the way it did. Di mejɔ highlight dɛm we ɔp to naw yu de gɛt a flashback of na di os? There is one, I think it was, I love that conference. It was the conference we're talking about. I think it's about, what was it about? Like, incorporating or integrating, like, disabled people in society, something like that, asking for help. I love that. Like, when I sat down in that conference room talking about issues that I am passionate about, it was really, really, I always have that in mind, honestly, I would say. And there are other cases where we talked about women's issue, children's issue that I always think of, 'cause these are the moments that I went in that house for, to pass on the little knowledge that I have or to share my passion with people. So these are some of the highlights. But again, I love fun now, 'cause there are some fun parties that I can remember every night, you know, dancing nonstop. So it was great. So wetin na sɔm ɔf yu strategies dɛn we yu bin put within di os? Bikɔs winning this show, it takes a lot. It takes a lot fɔ lɛk yu go tru meeting different set of people that you've never met before. And however, yu mɔs ebul fɔ wok towards the strategy fɔ yu fɔ kam as a winner. So what was those strategies? So my strategy was being me. Okay? I was going to live my life in the house so that my lifestyle would influence other people. In my house, in my home, in my circle, I only have few people that listen to me, that watch me, that, you know, can know what I'm about. But then on the TV, on the reality TV show, I have thousands, I have millions of people watching me. So it's a way of influencing people with my lifestyle. That was my strategy. My strategy was to go and live my life, share my story, impact people through my doings. So that was my strategy. I was not going to change for anybody. No pressure was going to make me do what I am not supposed to do or what I am not. Because I would say, okay, because everybody is being mouthy, so I'm going to try to show strength by being that too. 'Cause no, that's not me. You understand? I can voice out my opinion or my anger whatsoever, but in a demure way, in a Lolo way. I always say we do it the Lolo way. So yeah, my strategy was just being me, honestly. So yu tink se dat na bin an edge ova di ɔda kɔntɛstant dɛn? It was an edge because me, I have self-control. That won't lie. There's nothing you would do that will make me do what you want me to do. I act on my demand. If I feel it's right, then I will act. If I feel it's not right, I will not, because I can control myself, I can't control you. A lot of things apin we una bin de insay di os, we di fans dɛn we de awt de bin de go back and forth na di social media, especially dis na wan we wi nɔ go shy away from, di issue we gɛt fɔ du wit wan ɔf di kɔntɛstant dɛn we bin gɛt issues wit di state, we dɛn ɛnd ɔp pul am frɔm di sho. Oke. Ɛn dis bilif we de awt de is Lolo kɔmɔt kam ɛn ɔ se sɔntin bɔt dat. Dɛn allegations around se na yu tim mɛmba dɛn, yu manija dɛn bin de biɛn ɔl ɔf dat. As pɔsin we de ed di troopers, as yu kɔl yu gang, yu kam awt, yu yɛri dan de. What was the feeling fɔ yɛri allegations around se yu manija dɛn, na dɛn put an pan ɔl dan de fɔ lɛ sɔmbɔdi lɛf di sho bikɔs dɛn fil se dɛn sɛt di sho ɔp fɔ yu, and that person was the greatest competitor to you? I'll laugh again because people have to talk. People would say things. But one thing I'll tell you here is that my management would never be part of that. My management would never make a AI voice to abuse the first lady in the name of another individual. So whatever happened, my management hands are off it. Whatever may have happened, if somebody posted a video, that's just normal on social media. People post videos. People, I don't want to even talk about how many times they've cartooned me. I don't want to talk about how many times they told me how ugly I'm not. You understand? How, whatever they want to say, they would say. But then, would that make me get problem or involve myself with the state? Because I didn't do anything that would put me in any trouble. So people would have to talk, but my management team has nothing to do with anybody being put in prison. And it was a pity something like that happened. And I just pray that us Sierra Leoneans, since as we're talking about women, we respect and love each other and spread positivity instead of hate and negativity. That's what I would say. The idea of being in a closed place for such a long time, na wan we plɛnti pipul nɔ de ebul. Mi, a go se, fɔ ɛgzampul, a nɔ go ebul fɔ de na dɛn kayn sin dɛn de. A de na ol os, a nɔ kam awt, no fon, no natin, nɔ de interact with the outside world. Just the same faces you wake up to every day. Psychologically, yu bin pripia fɔ dis bifo yu go into da os de? Yeah, I would say yes. I was really prepared because it's not easy, huh? Like I said, this show was more toxic than the other, so you can imagine. And it's 3 months. For 3 months, the other was just for 8 weeks. So a month more, a few weeks more. But then, I think my mind was so prepared. I knew winning comes with a lot of pressure. It's just funny how people would identify you as a winner even before the show starts. It's not magic. Why didn't I pick on other people that they were gonna win? It's logical. They saw something in me and they knew that if we give her the chance or we do not pressure her, she would win, you know. So me being in a space like that, I have to be ready to withstand, to overcome, and to thrive through, you know, to survive it, because it wasn't easy. But I was ready. I was really ready. Di platfɔm we yu go into di os wit gɛt fɔ du wit di bɔy chayld. Yeah. We fɔ so many pipul bin sawnd strenj bikɔs advocates dɛn we bin dɔn de advoket kin ɔlwez fokɔs on women and girls. Way Lolo chuz di bɔys? It's the boys for the girls. He for she. Yes, he for she. It's a he for she, for a better she. So di tin bɔt di Ɛvri Bɔy Pikin fɔ Bi a Gud Man 2025-2040 project is that I see a society where the women and girls would be safer. I mean, we would have men that would function in their full masculine energy, knowing fully well who they are and their responsibility towards the females and the nation as a whole. Because I believe that when a man is conscious of himself, he's secure, he feels powerful, but not the power to intimidate a female, but it's a power to give a female the opportunity to thrive, because a fully masculine man would know that when a woman is empowered, when a woman is stable mentally, physically, and emotionally, that woman will give so much support to push the home or to push the community or to push the country as a whole. So these men would not molest, they will not abuse, they will not violate the rights of women. So, 'cause when the women are mentally stable, emotionally stable, they can be productive. We have the power to turn 5 to 100 or 5,000. But if I am not in my right state, I can't do anything. If I'm being battered, if I'm being broken by a man, I cannot do much. So that's the society that I am seeing in the next 15, 20 years, where the men would be there to protect the women, 'cause the boys would grow up loving the females around them, caring for the females around them, and respecting them. How would they do that if the parents, the society, the community put love, care, and respect in these boys? That's how they would grow up with that love that they would later pass on to the females, not only the females, but the fellow human in their lives. So aw bɛst yu go ebul fɔ implimɛnt dis aydia yu de wok ɔn, jɔs lɛk wetin Mabel tɔk bɔt yu using men, yu no, dan women, we plɛnti pipul de advocate fɔ women, 50-50, yu no, which I'm very, very much proud of woman. So yu kin, since na di studio, I kept quiet, leaving you two people to handle the show, however. So aw bɛst yu de plan fɔ muv wit dis nyu ideas? And trust me, if we, with this Every Boy Pikin Be Good Man in the next years, I'm telling you, we're gonna even have more than 50. It's not gonna be, we will have more women in workplaces, in civil service and all that. But then we need to make sure that the men understands that. How would they understand it? So with my project, we are gonna be targeting children, parents, community, schools. Because if I could remember years back, the community helped to raise up the children, right? We would say, if my neighbor finds me or talking with a boy on the street, they will not wait to go and tell my parents. They would call me right there. If they would punish me, ask me to go home. So they would not let me, dis na nɔto mi biznɛs. Bikɔs wi dɔn yus fɔ se nɔto mi biznɛs, nɔto mi pikin, nɔto aw fɔ du, na so dɛn dɔn kɔmɔt bad. No, wi want fɔ lɛ wi go bak to that era where community will be involved in raising children. Okay? So this is what we're gonna be doing. We're gonna be having outreach. We're gonna be having workshops. We're gonna be having seminars to talk on these issues that would impact the lives of these boys. So sins yu dɔn win di sho naw, wetin go mek yu difrɛn frɔm ɔda wina dɛn na Salon on the reality TV show? The results. For me, it's more about results. It's about creating the impact, 'cause I want season 3 of House of Stars to be, you know, more of a conscious people. People that, I mean, when I say conscious people, it's people that know that when they're on platforms like that, they should utilize it to the best of their ability. I mean, to bring something good out of it. You would not go to a reality TV show where you can talk on issues that affect society, that you can influence thousands of youth out there through your actions, and you people that are conscious that Me being on a show like that, I can change the world. You know, so these are the people that I want to see on these shows. You can be fun, you can be crazy-headed, you can be whatever character that you have. However, you should be conscious of the airwaves, knowing that it's a place to build yourself, it's a place to build others, it's a place to create an empire where you would have a lifetime achievement with. So beyond the words, wɛn di pɔblik fɔ ɛkspɛkt fɔ bigin si dɛn tangibles ya? Bikɔs di rizin way wi kin aks dɛn kwɛstyɔn ya, wi dɔn de host reality TV show winners dɛn we kin mek big, big promises na di studio. Ɛn afta dat, fɔ lɛ yu rili si wetin dɛn kin dɔn prɔmis apin, it's very difficult. Wi nɔ go nem names, bɔt wi dɔn host big reality TV show winners dɛn we dɔn mek promises na ya, we up till now we are yet to get the track of wetin dɛn bin dɔn prɔmis. So fɔ yu yon kes, wɛn pipul fɔ ɛkspɛkt se dɛn go bigin si di tangibles? So for me, it's a continuation. For me, this is what I always say. I'm not starting. I'm not going to begin something. I'm going to continue the path that I have traced for myself, which is impacting the lives of children, creating a society where the youth, the children, talented people would explore and they would become who they want to become. It's something I have been doing since 2019. So I'm gonna continue on that path. However, the Ɛvribɔdi Pikin fɔ Bi a Gud Man project, we're gonna have the society not next year, 'cause we have to build, we have to groom them up, however. But then you would be seeing the work. I have started it already. Going to communities, going to schools, engaging. Exactly. Going to communities, going to schools, and having seminars, conferences, workshops where we would have parents. We're gonna be having parents that we would share experience with each other, and then ideas on how we can raise these boys in a better way. Because we tend to forget that the boys, as well as the girls, they need the same love, attention, security, protection as we give to the girls. So we shouldn't just focus on the girls and neglect the boys, 'cause the boys will grow up being bitter. They will feel neglected. They will feel not cared for. And if they have that feeling within, that's what they give out. So these are the things we're gonna be talking about, and we're going to make sure that these parents and guardians and communities, they practice these things. You know, because knowing it is one thing, but then implementing it is another. That's where we talk about wisdom. So that is the reason why you will not see result immediately, but you would see the work in progress every single day. Ɔlrayt, Lolo Simeon, kɔntinyu fɔ de wit wi na di studio. Wi go kam bak to yu. If yu jɔs de jɔyn wi, yu de wach di Breakfast Show na Liberty Online TV. Na difrɛn platfɔm dɛn mɔs yu de gɛt wi dis mɔnin. Wi de layv on YouTube, wi de on Facebook, wi de on di wɛbsayt www.libertyonlinetv.com ɛn ɛvri ɔda social media platform usay yu de gɛt wi dis mɔnin. Wɛl, wi go fɔ kam bak fɔ kam tɔk to Lolo Simeon, bɔt mek shɔ se yu kɔntinyu fɔ sɛn yu kwɛstyɔn ɛn di kɔmɛnt. A si na di YouTube, una dɔn de mek a lot of comments dɛn we wi gɛt fɔ rid leta na di program, ɛn wi go definitely gɛt rispɔns frɔm Lolo. Ɛn if yu gɛt ɛni kwɛstyɔn fɔ aks regarding wetin na in plan naw fɔ du fɔ ensure se in platfɔm we i bin kampen ɔn fɔ go insay di House, i ebul fɔ sustain am, sɛn di kwɛstyɔn ɔ mek yu kɔmɛnt na di kɔmɛnt sɛkshɔn. Wi de kɔntinyu wit di Breakfast Show. Lɛ wi jɔs kwikli go to wi spɔnsɔ dɛn. Ɛn we wi kam bak, wi bin deliberately nɔ sɛlibret at the start of the program fɔ Leone Stars. Bɔt we wi kam bak afta di brek, wi go gɛt fɔ bring yu an update on that, ɛn wi kam bak to Lolo. Lɛ wi jɔs go to wi spɔnsɔ kwikli. Hello, Barry. Hey, Saidi, what's up? How are you? Sambo, hook mi ɔp kwik. Sambo, usay man go fɔ gɛt sɔm futbɔl fixtures dɛn fɔ dis wik? A dɔn chɛk ɔl di sayt dɛn, ɔl de dɔŋ. Bɔt ɛp mi wit wan we man go fɔ jinja in swaga fɔ dis wik. Ask Leo. Ask Leo? Who is Leo? Ask Leo, Sam, I dey eat. Nɔ kam kɔt mi filin o. Allow me to finish my food. Leo will help you open an account, check your balance, buy airtime top up, send money. Leo will help you locate the nearest ATM point. Leo will help ease your stress by helping you get the most fascinating fixtures. Oh yes, for our football lovers. Leo will do this and many more. Wow! All you need to do is save Leo to your mobile phone with the number +232 79 919 919. And get to chat with Leo on WhatsApp. Go on, try it now. You can also chat with Leo on Facebook Messenger by typing UBA Chat Banking. Leo is your virtual banker who serves you wherever you are with just one click away. It is UBA. We are your number one bank for all the right reasons. For more inquiries, call us on +232 78 200 200 or follow us on all our social media handles on Facebook, Instagram, and Twitter at uba.sl. We are Africa's Global Bank. Hey, hey, hey! Enjoy the new Kolat Bundle price drop. Now you can get your weekly Kolat Bundle for 60 leones only on Maxit app. Download the Maxit app now na Play Store or App Store. Install the app and enter your Orange number and password. Now follow dɛn simpul stɛp ya. Open the Maxit app. Next, tap the account. Then select airtime and bundle. Enter the number we yu wan bay fɔ. Now, choose the Kolat Bundle we yu nid ɛn di wan we go sut yu. Finally, tayp yu paswɔd. Bam! Ɔltin sɛt. Subscribe to the Kolat Bundle today and enjoy more browsing for small kɔpɔ. Orange. All right, welcome back. Frɔm da mɛsej frɔm wi spɔnsa, wi kɔntinyu wit di Breakfast Show. In case yu jɔs de jɔyn wi, tide wi luk at the impact of reality TV show fɔ uman dɛn na di kɔntri, ɛn na di studio wi de wit Lolo Simeon, we na di newly winner of the House of Stars season 2, we de wit wi na di studio. Wi go kɔntinyu wit di program. Wi si a lot of exciting moments yɛstade na di kɔntri, both home and abroad, as Leone Star bin difit Guinea-Bissau by 3 goals to 1, we dat bin create a lot of impact so far within the squad of the Sierra Leone national team. Wɛl, dat dɔn gi 8 points to the national team as dɛn gɛt fɔ ple Egypt on the 25th, that will be on Tuesday coming, inside the next World Cup qualification. Wɛl, wi go naw jɔyn Abdul Karim Kargbo, we plɛnti pipul de kɔl AKK, we na sports expert, we de na di United States, fɔ kam gi wi a little bit update with regards to the next match and aw i bin luk lɛk insay da patikyula mach de we Sierra Leone bin ple agens Guinea-Bissau. All right, wi stil de kɔntinyu wit di sho dis mɔnin as wi gɛt fɔ luk at Leone Star mach we bin ple yɛstade insay Liberia. Leone Star bin ple at home na Liberia, and of course, the match bin end up in favour of Sierra Leone, we bin gɛt a win ova Guinea-Bissau by 3 goals to 1. Wi de op fɔ jɔyn AKK, we na sports expert, we dɔn de fala spɔt fɔ a very long time na di kɔntri, de wit wi naw. Good morning and welcome to the Breakfast Show, AKK. All right, wi stil de gɛt a little bit prɔblɛm wit dat. A tink mebi a wan fɔ kam in. Yeah, a jɔs bin wan rimaynd yu, yɛstade yu bin so skeptical about the match, about your dreams. I know you have to come with that one. And all of that. So, wetin apin to di drim? Yeah, it was, like I tell you, I be skeptical, but you asked me, I said it was a positive something, but I was not sure. I was not sure. So yɛstade, di bɔy dɛn rili sɔprayz yu. Very surprised result. Not only me, but the entire people. A tink na a very good start fɔ Mohamed Kallon because a lot has been said regarding we i disayd fɔ wok wit, di bɔy dɛn we i silɛkt fɔ go ple and all of that. A tink i pruv a lot of people wrong with this perception se if yu de in charge of selection, for example, yu want fɔ pik certain pipul, yu gɛt yu personal reasons. Yu nɔ sidɔm ɛn wet lɛ sɔmbɔdi ɛls influence yu decision, bikɔs na wan tin dat we a yɛri se Mohamed Kallon nɔ tek mek jok. Nɔbɔdi nɔ fɔ influence in decision. Wɛn i want fɔ silɛkt in tim, i silɛkt udat dɛn i fil se capable. A lot of talks bin de se, o, na in yon bɔy dɛn nɔmɔ i disayd fɔ go wok wit. Bɔt a tink dɛn pruv a lot of people wrong in this case, right? Definitely. Jɔs lɛk wetin Lolo bin de se, pipul jɔs gɛt fɔ tɔk. Whatever the societies we wi de liv, whatever job opportunity dɛn gi to pipul, yu mɔs gɛt one or two people who will say negative things. Bɔt ɔl yu nid fɔ du na fɔ ebul pruv pipul rɔng. And that's what we saw yesterday. Wit da kayn impact, di kayn nɔmba of home-based players dɛn we i yuz, about 18. That was the very first time we Sierra Leone ple wit da kayn amount of home-based players. And pipul bin even bigin, o, na so so FC Kallon bɔy dɛn. I jɔs briŋ kam in yon man dɛn. Bɔt di man dɛn, man dɛn luk gud pruv am. A lɛk da tam de, di man dɛn, man dɛn. And of course, they were able to fly the green, white and blue. And we have a very tough match, Mabel, coming Tuesday, wi de ple Egypt, we na a powerhouse in terms of football in Africa. So dis na a step in the right direction. Sure. Lɛ wi jɔs go ɛn gɛt AKK. Lɛ wi yɛri, insɛf na futbɔl ɛkspat. I dɔn de fala ɛn for a very long time. I bes na Manchester, actually. Bɔt lɛ wi jɔs gɛt in yon view regarding this match yesterday ɛn wetin fɔ bi pɔsibul we we pipul fɔ bi hopeful for the next match we na on Tuesday. Good morning again and welcome to the Breakfast Show, AKK. Morning, guys, and thank you for having me. Good morning. Gɛt una, a nɔ no way. Maybe na just a technical problem, but I think the result yesterday dɔn sɛn a very loud message, not only to di pipul dɛn we bin de dawt Mohamed, but also de sɛn a loud message that there is hope in Sierra Leone football. There is so much gud tin dɛn we kɔmɔt out of da gem de yesterday. Wi ɔl bin de luk fɔwɔd fɔ si Mohamed fɔ kam bil a tim we go tek wi to 2027, because even in the unveiling, when you follow, the president was like saying, "Wi gɛt a program for Mohamed for 2027." So dɛn bin de luk fɔwɔd se, Mohamed, wi de kam wit yu in, kam bil a tim we go mek in 2027 wi gɛt a competitive squad. Bɔt wetin apin yesterday dɔn chenj the entire dynamics. Yeah. Naw wi kam to di qualifiers we wi de ple fɔ so naw. Bifo naw, ivin wi we de fala futbɔl, majority of wi, wi dɔn de rul awt wi chances dɛn dat i go bi very difficult fɔ lɛ wi kwalifay. Bikɔs wɛn wi luk at di we aw wi tim bin de ple, di kayn rizɔlt dɛn we wi bin dɔn gɛt, ɛn di pozishɔn we wi bin de. Bɔt naw, yu luk at usay wi de naw. Wi jɔs de 2 stɛp biɛn Egypt in terms of points, 2 points behind Egypt. But this is how the qualifiers is. Nayn grup de na Afrika. Di tɔp na ɔl di grup dɛn gɛt stret kwalifikeshɔn. Dɛn di fo bɛst runners up, dɛn go ple lɛk a semi-final. Wɛn dɛn ple, di tu tim dɛn we de win, dɛn go into a final. Wɛn di pɔsin we de win di faynal kwalifay fɔ wetin dɛn de rifa to as the intercontinental. That is to say, yu de go ple agens ɔda kɔntinɛnt dɛn, di ɔda siks pipul dɛn na di ɔda kɔntinɛnt dɛn, de kam. Dɛn wi di host ɔlso de prodyus a tim, dɔn dɛn ple a playoff like fɔ lɛ wi kwalifay. So da rod de in lɔng. Bɔt egen, wi stil gɛt chans fɔ lid di grup. Ɔl wetin wi nid na dat wi win wi nɛks gem ɛn wi kɔntinyu fɔ win di ɔda subsequent gem dɛn, then we are good in the group. Yeah. Egen, wi luk at di perception around the selection process, we dat nɔto sɔntin we nyu na Salone. Bɔt wetin Mohamed du, i put pleya dɛn na di fil we i trɔst se dɛn go ebul gi am di rizɔlt ɛn ple di sistɛm we i want. Misɛf bin sɔprayz yɛstade we a si i tip Kapesalu ahead of Sama Dia, bikɔs wi ɔl no se Sama Dia na bin di pleya we wi ɔl bin de fil se na wan ɔf di bɛst pleya dɛn na di skwad. Bɔt wetin Kapesalu du yɛstade, i tɛl wi se wɛn Mohamed gi am di kɔnfidɛns fɔ ple ɔ bestow di kɔnfidɛns upon am fɔ ple, i nɔ disapɔynt, i stɛp ɔp. Dɛn ɔlso luk at di goal scorers. In wi previous matches, these are players dɛn we dɔn literally nɔ bi considered. Sɔm, dɛn de jɔs inklud dɛn na di skwad. Di ɔda tu, dɛn ple fɔ wi in tu matches, wi nɔ ebul si dɛn gɛt rizɔlt, we na Musa Tombo ɛn Mustapha Bundu bin de strɔgul fɔ kam in. IB Computer dɔn gɛt opɔtyuniti wan tu fɔ travul di skwad, bɔt i nɔ ɛva ple. Wi si dɛn pafɔmans yɛstade. Look at Kei Kamara at the age of 40, i de gi awt dɛn kayn pafɔmans dɛn de fɔ a kɔntri we wisɛf de fil se naw fɔ di mɛmba fɔ ritaya pan futbɔl. So as I say, so many positive tin dɛn de de, and this is something we wi fil se wi fɔ bil frɔm. Another important component in da gem de yɛstade gɛt fɔ du wit the fact that wi gɛt bulk of wi pleya dɛn kɔmɔt frɔm wi home base. We fɔ also tɛl wi se wi gɛt a lig naw we wi fɔ trɔst, we wi fɔ jɔs invɛst in ɛn tray fɔ ɛp dɛn pleya dɛn fɔ bikɔm professionals. Yu mɛnshɔn bɔt Mohamed Kallon, we plɛnti pipul bin de dawt in selection of players dɛn, and the players as well we involve in the goal scoring. So, wetin di fyuchɔ ol fɔ wi coming Tuesday, we wi de ple Egypt? Ɛn wi ɔl no se Egypt na powerhouse, I beg your pardon, in terms of African football. So wetin wi de ɛkspɛkt frɔm da skwad de we Mohamed Kallon silɛkt as wi gɛt fɔ ple Egypt on Tuesday? And the record between Sierra Leone and Egypt is not that much based on games dɛn we wi dɔn win against Egypt and how best wi kin ple da patikyula kɔntri de. So wetin na di op fɔ di kɔntri as wi de ple Egypt coming Tuesday? Lɛk yu mɛnshɔn bɔt di rod vɛri lɔng if yu finish as third or fourth insay di grup. Ɔl wi nid fɔ du na fɔ jɔs tɔp di grup ɛn gɛt a straight qualifications. Oke, gud. Dis egen na sɔntin we a go se na pɔzitiv we wi nid fɔ gɛt frɔm dis patikyula set of tim we wi gɛt na Salone. Yu gɛt pipul dɛn we dɔn ple profɛshɔnal futbɔl we de arawnd di tim, we no wetin i min fɔ lɔs ɛn no wetin i min fɔ win. Paul Parker dɔn de de, Kerule Conteh dɔn de de, Mohamed dɔn de de, dɛn yu gɛt Musa Kallon sɛf dɔn de arawnd di tim. These are pipul ɔl we dɔn fil wetin i min fɔ we Salone de lɔs ɛn we Salone de win. Ɛn dɛn no wetin ɛgzaktli di pipul dɛn kin riakt to, bikɔs wɛn sɔm ɔf dɛn bin de sav as pleyas, dɛn si we dɛn lɔs, wetin di pipul dɛn kin se ɛn wetin pipul kin du. Naw, coming to this Egypt game, di rizɔlt yɛstade dɔn bil the confidence of the players, dɔn raise the hopes of Sierra Leoneans dɛn. Ɛn dis, a no se fɔ shɔ, Mohamed, Paul, Kerule ɛn Musa nɔ go bi complacent. Dɛn no wetin de at stake. Ɛn fɔ Mohamed, wi ɔl no se na sɔmbɔdi we bin dɔn want fɔ kam ɛp in in yon we na Salone fɔ de na di sɛnta. So dis na opɔtyuniti we i go kɔntinyu fɔ tek. Wherein dɛn dɔn gi am di opɔtyuniti naw fɔ lid di country's national team, we na lɛk di face of the country. No matter how yu luk at am, if yu kɔntri nɔ de du wɛl pan futbɔl, no matter which status yu gɛt arawnd futbɔl, it's like you are nothing. Ɛn Mohamed go grab dis opɔtyuniti ɛn kɔntinyu fɔ du di rayt tin. Wi si di kɔnfidɛns we Abu Diaby ple wit yɛstade, rayt? Wi si di kɔnfidɛns we Kapesalu ple wit yɛstade. Dɛn anɔda gud tin na dat ova di yias, wi dɔn de bank on Mohamed Nabi Kamara, we pipul dɛn de kɔl Fabianski. Dis patikyula gem sho wi se wi dɔn gɛt an alternative. Bikɔs we yu gɛt multiple options dɛn, i de lid to efficiency bikɔs ɛvribɔdi no se i fɔ ple fɔ lɛ i kɔntinyu fɔ de de. Jɔs imajin wi gɛt a skwad we gɛt bulk of pleyas dɛn we nɔ bin available. Di Bakayoko nɔ bin available, di Augustus Kargbo nɔ bin available. So wi gɛt a lot of pleyas dɛn we go no se if a nɔ step up in subsequent matches, a nɔ go kɔntinyu fɔ de na dis skwad. Ɛn i min a lot fɔ dɛn home-based pleyas dɛn de fɔ kɔntinyu fɔ wɛr di nashɔnal tim jersey, fɔ lɛ dɛn kɔntinyu fɔ riprizɛnt di kɔntri, fɔ lɛ dɛn kɔntinyu fɔ mek dɛn layf bɛtɛ. Bikɔs come what may, dis na jɔs di rialiti. I go tek sɔm tɛm fɔ lɛ a Sierra Leonean pleya ebul rez $5,000 na Salone we yu de ple na di Salone League. Bɔt wit dis win yɛstade ɛn dis ɔda gem we de kam, most ɔf dɛn go ebul ritɔn om wit mɔ dan 5,000, we go ɛp dɛn fɔ chenj dɛn layf dɛn, ɛn dɛn go si di rizin way dɛn fɔ kɔntinyu fɔ ɔp dɛn gem, ɔp dɛn pafɔmans, ɛn kɔntinyu fɔ ste in di tim. Tyusde we Salone Leone Stars go ple Egypt. Wetin go bi yu pridikshɔn? Fɔ mi, whilst I'm optimistic of getting a win, bɔt a jɔs fil se wi nid fɔ manej wi ɛkspɛkteshɔns as Sierra Leone pipul, yu no. Egypt na lɛk di African powerhouse in terms of football. Bɔt wit di kayn rizɔlt we wi dɔn gɛt, wi no se i dɔn gi wi op, bɔt wi nid fɔ manej wi ɛkspɛkteshɔns bikɔs Salone, wi kwik fɔ fɔgɛt. No mata di rizɔlt we kɔmɔt on Tuesday, wi nid fɔ aksɛpt am se dis na work in progress. I hope that wi go gɛt a slight win ova Egypt if wi kɔntinyu wit dis consistency. But at the same time, let the people of Sierra Leone manage their expectations ɛn no se dis na a work in progress. Na di Liberty Online Television, na di Breakfast Show. Wi go de link yu fɔ gɛt updates on wetin de apin pan spɔt. Many thanks we yu jɔyn wi dis mɔnin. Wɛl, dat na a Sierra Leonean sports expert we dɛn de kɔl AKK popularly. I base na Manchester City, na UK. Bin de gi wi analysis of di match yɛstade, usay wi Sierra Leone Stars bin bit Guinea-Bissau 3-1. Ɛn wi want fɔ se congratulations. Wɛl, a go se di bɔys bikɔs na so wi dɔn de refer to di Leone Stars dɛn. Congratulations to the boys. Congratulations to Sierra Leone, ɛn wi op se una go brace up bikɔs wi gɛt tougher match dɛn ahead, especially Tuesday. Egypt, lɛk una jɔs dɔn yɛri di analysis, nɔto tim we de ple atɔl. So una du una homework wɛl ɛn una kɔntinyu fɔ mek Sierra Leone proud. Wi go kɔntinyu fɔ root fɔ una ɛnisay di match de apin, udat ebul fɔ go, go go ɛn go sɔpɔt, ɛn wisɛf we go lɛf na om ya de root fɔ una as well. Wi dɔn fɔ ya to una, wi se many thanks and congratulations once more. Wi de kɔntinyu wit di Breakfast Show. Wi stil gɛt Lolo Simeon na di studio, a reality TV show winner, the latest winner, the latest queen for House of Stars. We de ya dis mɔnin de share in ɛkspiriɛns, aw i bin apin insay di os ɛn sɛf in plan dɛn naw we i dɔn kam out of the house. As na dat na di tɔpik dis mɔnin fɔ tɔk bɔt di impact we uman dɛn de mek we dɛn kin dɔn win reality TV show. Naw wi kam bak to Lolo Simeon, talking about dis yu projɛkt we yu want 2025 to 2040. Lɛ wi tɔk bɔt finances in all of this. Aw yu de gɛt sɔpɔt fɔ ensure se dis yu drim, yu kip am alive? So, as it is now, my team and I, de actually wok wit, okay, wi want fɔ wok wit organizations dɛn we related to the women, because we're targeting the boys, but we're doing it for the safety of women. It's really to protect the women, but we're using that approach. So wi gɛt fɔ, by God's grace, gɛt organizations dɛn like the Hands of Our Girls, the Office of First Lady. A dɔn bigin de wok ɔlrɛdi wit di Women's Forum, with the help of Auntie Sally, and also luk fɔwad fɔ wok wit Rainbow Initiative and many, many more. In fact, wi jɔs tek tɛm fɔ put wi tin dɛn togɛda fɔ mek shɔ se wi ebul fɔ gɛt di organizations dɛn ya so. However, a gɛt a tim we a de wok wit ɔlrɛdi, we na di Troopers Management, we wi de mek shɔ se wi finance dɛn rɛdi rili fɔ finance dis ɛn mek shɔ se dɛn gi dɛn sɔpɔt we dɛn de gi towards this project. Ɛn wi op fɔ gɛt bigger, bigger, bigger fundings we de coming in the future. However, di Troopers camp de fɔ finance am as of now. So in case sɔmbɔdi de wach, yu want fɔ bi pat ɔf dis fɔ sɔpɔt di cause, wetin yu fɔ du? So mi social media handles dɛn de, we na di easiest way fɔ rili reach out to mi. Not only finance sɛf, but in any way we yu fil se yu ebul fɔ, like, kam in. Okay, you can be a volunteer in so many ways. So yu kin reach out to mi ɛn mi, bikɔs a gɛt mi media pipul dɛn we de in charge of mi handles, dɛn kin ebul fɔ tɔk wit dɛn. So na Lolo Simeon na Facebook, Instagram, and also TikTok. Lolo is LOLO, Simeon, SIMEON. So jɔs lɛk we yu dɔn win dis House of Stars season 2, yu gɛt ɛni plan fɔ going to another TV reality show? Please, let me digest this one. Let me process this first. But as of now, no. International, why not? But as of now, it's a no, no plans. Let me leave this one first. Let me succeed in this one first. It's already. Di sawnd frɔm yu laughter ɛn yu comments, lɛk, de tek wi bak into the house. Yu tɔk about the house being, I mean, toxic and all of that. Wetin na bin yu lowest moment during dɛn tɛm dɛn de insay di os? Well, I got break down, I think, two or three times, really, where I was so emotional. I could remember there was a time, okay, there's one when I felt, you know, 'cause I don't like feeling being deprived or being, like, my rights are being seized. So there's a time that we're talking about that incident where I had a argument with the other lady. Another is when I was about to have my breakfast with my oatmeal that I prepared, and these stupid people got me all into another mood. And then another was the football match, during the football match that I was, you know, hit by a ball and all of that. So those three were very, very, emotions were very strong. And also there's one when they took my Prince Marvel, is a doll that I had in the house. And then they took the Prince Marvel and throw in the pool, like he was disrespected. So that's another moment that I felt really broken. So yu de sav as mɛntɔ, a biliv, to so mɛni yɔŋ pipul we perhaps dɔn gɛt dis filin se bikɔs Lolo dɔn go tru, i kɔmɔt ɛn emerge as a winner, a go kɔntɛst. Dɛn kayn pipul dɛn de, dɛn de wach yu rayt naw. Wetin yu go tɛl dɛn in terms of preparing themselves for going to a reality TV show? Abeg, if yu gɛt Lolo kind of lifestyle, please come o. We need you people. Come to me, I'll manage you. I'm kidding. Anyways, so one thing I'll say to you is be conscious of where you're going. Be conscious also of the reasons why. It's not just about going to these shows. It's about, first of all, knowing what you want to get from it, apart from the win. Because the win, only one person would emerge as the winner. However, we're all winners in different ways, depending on how you play your game in the house and depending on the plans that you took in the house. Okay? So make sure you put your house in order. Get yourself as informed as possible about issues, yourself. Get information about yourself, like, know you, okay? And then know what you want to get from the platform. Once you master those things, I'm telling you, you would win. Win or no win, you win. Okay? So that's what I'll tell you. You mentioned about management, ɛn dis na wan we wi si nɔ dɔn tu bi structured fɔ past winners dɛn. A lot of things kin apin we una de insay di os, una nɔ kin ivin aware se dɛn batul dɛn de kin de awt fɔ ensure se una win. Wi dɔn de si we pipul kin emerge as winners, kam awt, dɛn management kin skata. Sɔm nɔ de ivin ebul fɔ bring dɛn kam togɛda egen. Di stori ɔf Lolo, aw yu management structure? It's the Lord's doing. It's in the Lord's hands. Wɛl, a biliv se ivin if di Setan wan kam insay mi management, dɛn go mɛmba se, Lolo, dis pɔsin we wi kam sɔpɔt so, i nɔ want lala, i nɔ want bombo soro. That's all we can say. So, but honestly, I'm grateful to God. I would say it's not easy to have people together to work as a team, because we all have our different opinions, we all see things differently. But I'm just grateful that even when we have disagreement, we always put the team first. We do not put personal issues in front. So that is one thing that is helping the troopers, bikɔs nɔto dat una fɔ bin dɔn de yɛri na di midia, na dɛn kam se dɔn go put, na wi kɛr yu go fɔ go juju, ɔ na wi kɛr yu go fɔ go, lɛk, yu no, lɛk mɔni, whatever thing. But then I would say all thanks to God. I nɔ izi, bɔt Gɔd de in kɔntrol, kɔs na Gɔd na in de rɔn am fɔ wi, wi nɔ gɛt nɔbɔdi ɛls. Lɛk yu bin positive of winning the show before coming to the house. So holistically, udat na bin yu men kɔntɛnda, men kɔmpɛtitɔ we yu bin de luk at se, if probably a nɔ win dis sho, dis pɔsin go win? Well, contender, I will tell you, pɔsin we fɔ bin stɔp mi from winning the show is me. I would have stopped myself from winning, even though the winning was clear, if I started, you know, diverting my attention to some kind of a trait or character that's not me. If I wanted to please, I don't know, audience or whatever thing, then that would have been my downfall. 'Cause my brand represents decency, represents good morals. The people that are backing me, they will not tolerate me one bit. They will not even say, "Yeah, we have to go till the end." They will take me out the next eviction. So the only person, honestly speaking, was me. I know I don't focus on people because I just believe that we've all got our own path. So if I make you my target, then I'm putting my energy on bringing you down instead of me pushing myself forward. You get it? So that's why I've never ever in life, in fact, do I concentrate on people than myself. So there was no contender for me. So me coming, I mean, that would have stopped my winning. Nobody. That's why when you said somebody was the biggest target, nobody was the target for me. Honestly, it was only me. Even if I didn't emerge as winner of the show, I would still win more than you. Because me coming out, I will come out as Lolo, as that person that lives her life, that lives an impactful life, I would say. So that's what is important for me. I wouldn't have done things just because I want to win, okay? Or because I want to have the highlights, because I want to have the trend, to trend this week. I have to go and put my head under somebody's blanket to do whatever to, no, those things I will not do it to trend. But so I will still win. Since una de na di os and you're all competing for one thing, there must be a competition. You must have people that contend. Yes, so if you say, blocking me. Yes, if yu de se yu nɔ gɛt ɛni pɔsin we yu bin de luk awt fɔ as a contender, Fɔ blɔk mi winning. That's the thing. We're competing, of course. There are other people that are also pushing themselves. They're doing their things their own way to gain the voters' love. But for me, I was just being me and doing me, not focusing on other people. Because I don't believe that, mister. I don't believe somebody, no matter what you have, you can block me from winning. Like I said, winning is not the prize, huh? Winning is a personal goal that I set for myself. And that's the win for me. The last show, I didn't win the show, the title, but then I won. Because it's on that foundation that I built, that I emerged as a winner this year. So, like, yu de tink ɔf collaborating or working with people within the house who are good people? I don't know whether you have that. Yes, I have, of working with people that wey yu dɔn mit within the house that you think these are positive people that will go the right way that you're thinking of. Yeah, yeah. I honestly have a good working relationship with the Liberians. And we're even working, Christian Bryant, who was one of the contestants in the house, and that is a star from the show, has a movie project that would soon be out, though. I have done my shootings and all. It's beautiful. So I really believe in collaboration. I don't believe too much in, from that show, friendship, because it's not easy to have the people think alike. But I mean, friends, but friends with purpose. I mean, friends with. Ah, so is he one of the friends with purpose? Ah, yeah, yeah. Where did you take me? Like, boom. Oh, God. Well, Medflix is beyond being a friend, in fact. So friends with purpose. Yes, there is a purpose. Wetin wi dɔn de yɛri? Wetin yu dɔn de yɛri? About una situationship. Situation? I don't know what you're talking about, but yeah, it is what it is. He's a friend. More than a friend. Ɔrayt, wi nɔ go du jɔstis to di program if wi nɔ tɔk bɔt, a nɔ want to go into your friendship with Med bikɔs within di media wi go de si as tɛm de go, wetin de apin. Aw di go de go, wi go stil mit una wit those steps. Lɛ wi jɔs tɔk bɔt di prayz bikɔs we una kɔmɔt na di os kam, dɛn an ova yu vehicle, a lot of talks bin de. Pipul we perhaps wi dɔn de yɛri yu kɔmɛnt dɛn, wetin nɔ kɔnsan dɛn, nɔto dɛn dɛn gi prayz. Di wan we dɛn gi prayz, lɛ wi no how it feels like. Bikɔs wi no se di os de on construction, yu bin ivin dɔn go na di site and all of that. Bɔt wetin yu dɔn risiv so far, yu satisfied? Yu we win, yu win. Mi we win, mi win sɛf. Well, yes, because I know anything that King's Empire does is, it's brand oriented, because King's Empire nɔ lɛk fɔ du smɔl tin o, honestly speaking. And for the fact that they even think of giving a comfortable life to stars in the country and the Mano River Union, it's something that we really need to applaud, honestly. It doesn't matter wetin pipul dɛn si. The fact that the intention is being put to reality, Sierra Leoneans should start embracing and celebrating these things, you know. Lɛ pipul dɛn nɔ wɔri wetin pipul dɛn fɔ agba fɔ mi yon, eh? Nɔto dɛn de drayv di motoka, nɔto dɛn gɛt fɔ go insay di os. Way wul dɛn yagba fɔ mi? Sɔntɛm dɛn so lɛk yu. Dɛn so lɛk mi. Dɛn lɛk yu pas yu we gɛt yu lɛk. Can you imagine? If dɛn lɛk mi, dɛn no wetin fɔ du. But honestly, I'm so grateful to King's Empire for such a platform, because a nɔ no, a bin no se a gɛt fɔ gɛt os anytime soon, because 2.5 years ago, I celebrated my birthday with a cake, two cakes, a house and a vehicle. So I knew I was gonna have a house anytime soon. But then King's Empire dɔn gi mi di fɔs wan. Di ɔda wan, a no se i de kam very soon, Papa Gɔd, yu no, ɛn a go gɛt di tin. So, but I'm so grateful to King's Empire for such platform we kam gi mi da boost, because I really bin nid dis boost, I'm telling you. And my management team, these are the people that I would forever be grateful to. Na dɛn Gɔd actually yuz fɔ mek shɔ se dis drim kam to reality. I left a management team before going, bɔt we a kɔmɔt, a mit Gbagba Alagba team. I'm telling you, people that so believe in human investment. You understand? That's why a de go tɛnk fɔ mi mama bak di we we i mɛn mi, ɛn misɛf we a gɛt mind of my own fɔ lisin, fɔ fala, fɔ lan gud tin dɛn. Bikɔs many of them na bikɔs of dɛn se Lolo gɛt gud, Lolo nɔ gɛt fɔ kam kɔs wi mama. And indeed, Lolo nɔ go ɛva kam kɔs pɔsin mama se na so, na so. So I'm really thankful to Auntie Pamela Jah, Mama Lucky, Auntie Awa Kondeh, Auntie Saoja, Christiana Bendo Kabia, Patricia Simeon, di mami, Kadiatu Sesay, Christiana James, and the super, super, super troopers Elevation team. I'm grateful, like, to everybody. All right, bifo wi wrap up, wi go jɔs quickly go tru messages. A lot of dɛn de na di YouTube channel, so a go rid. Dis wan frɔm Alpha Jalloh, i de se, can she tell us what's going on with her and Netflix? Yeah, I'll take this one. A dɔn gɛt few na di Facebook page. I'll take this one. I kɔmɔt frɔm Marian Sesay. I se, "A beautiful, eloquent and intelligent queen. We love you." Thank you. Dis ɔda wan se, "I really don't know when we'll be having this kind of personalities in reality TV shows again. You are so eloquent, open and steadfast in your approaches. The past winners were, hmm, hmm, hmm. Keep it up." Di nɛks wan de kɔmɔt as a compliment, i kɔmɔt frɔm Queen Charles Bangura na Facebook page, se beautiful with brain. Bikɔs ɔf tɛm, di faynal wan we a go tek frɔm My Kids and I, Beatrice Graf, i se she knew she would win the show because of the real lifestyle, as people are tired of, well, i kɔl am rudeness. All right, I'll take this one. I think the final one from Mary Kadi Toure. Se, "Troopers, we are here." Di faynal wan go bi, "With your plans, I see you succeeding in it already. I wish you well and select a good team that will help you achieve such success." I kɔmɔt frɔm Alpha Jalloh na di YouTube channel. Awesome. All right, ɛn frɔm da mɛsej dɛn de, wi de wrap up di program, bɔt yu go jɔs lɛf a short message to especially the troopers and also young people we de look up to you as a role model. Wetin go bi yu mɛsej to dɛn? First of all, a nɔ go ebul fɔ tɛnk Troopers Camp enough, bɔt Gɔd go blɛs una ɔl fɔ mi, fɔ dis biliv we una gɛt in mi and invest so much. Sɔm of una na una tɛm, na una energy, na una slip, na una sacrifice. Sɔm of una na una mɔni dɛn. So a want fɔ se God bless all of you. To the younger generation, one thing I'll say to you is find yourself. Find yourself and trace your path. Do not let society dictate how you are to live or what you're not to do. Do you, for you and for God. Don't forget we're here for ourselves. We're living on earth to impact one another. So have that in mind and make sure that whatever you do, think about it. Would it affect the next person? Or would it indirectly affect me? Because honestly, if you have a bad society, it's going to affect you anyway. There will be thieves, there will be all of these people that will come up affecting you. So let us live as good citizens and love one another. Ɛvribɔdi pikin fɔ bi a gud man. If yu na man, naw wi de tɔk fɔ di man dɛm. Wi de gɛt mɛn forum dɛm, wi nid fɔ no wetin de afɛkt mɛn dɛm, so wi go si aw bɛst wi kin sɔlv dɛn prɔblɛm dɛn ya. But believe in yourself and do not wait for somebody to push you. Push yourself. When they see what you've got, they will come on board to take you to that level that you want to be. Okay, thank you so much. All right. Wɛl, na ya dis edition of the Breakfast Show go lɛf una. Plɛnti tɛnki to di production team. Na di studio dis mɔnin, wi bin gɛt di general fɔ di Troopers, we na Lolo Simeon, as i bin tek wi tru in jɔni na di House of Stars, we i emerge as winner, ɛn ɔlso in plan dɛm naw dat we i de awt. Wɛl, wi want fɔ se many thanks to the production team. Na Alex Lawrence Kroma ɛn Princess Pierce produce this edition of the show, ɛn Musa Sao Koroma gi wi technical support, ɛn, wɛl, Dennis Kamara. It's good. It's good. Thank God it's Friday. It's good. It's always, whenever it's Friday, I feel very relieved. What are the plans for the Friday weekend especially? Well, this is the month of Ramadan, and I'm pretty sure wi dɔn stat di night prayers. Dat de rili de afɛkt mi. So I'm thinking about that during the weekend. All right, well, I wish you all the best. And the viewers as well, wish una all a very good weekend. Una kɔntinyu fɔ layk, shɛ ɛn tɛl mɔ pipul bɔt Liberty Online TV. Dis platfɔm de fɔ ensure se wi briŋ kam to una free, fearless and inclusive journalism right on this digital platform. Until we meet again, Mabel Kabadi se get a good weekend and goodbye. Ɛn mi na Alhassan Koroma, gɛt yusɛf a comfortable day, ɛn a want fɔ wish wi House of Stars season 2 compliments and congratulations. Thank you so much. Thanks for having me. Undeveloped city dɛn klin, ɔl klin siti divɛlɔp. Dis na Yvonne Aki-Sawyerr, Mayor of Freetown. And today, I want to talk to Freetonians about sanitation. Wi objective, transform Freetown, transforming lives. Wi nɔ go ebul achiv am if wi ɔl nɔ jɔyn an. Freetown City Council gɛt rol, bɔt ɛvri Freetonian ɔlso gɛt rispɔnsibiliti. Lɛ wi stat fɔs wit di fakt se FCC, wi de swip 110 major streets every single morning from Monday to Saturday. Bɔt we wi dɔn swip di strit, if Freetonians dɛn kam ɛn dɛn kɔntinyu fɔ ip dɔti na strit, i nɔ de mek di ples luk fayn. Na in mek wi gɛt dɛn litter bins dɛm, dɛn yɛlo bins we una go si arawnd. So we yu de waka, yu drink frɔm yu wata bɔtul, yu wata plastik, yu it yu pakɛt sɔntin, nɔ ip am na grɔn we yu dɔn. Mek shɔ se yu put am na wan ɔf dɛn bins dɛn de. Da litter bin de, i nɔ de fɔ yu os dɔti. I nɔ min se yu fɔ pak yu os dɔti, yu kam pin am nɛks to di bins dɛm. Nɔto di aydia dat. Nɔ gi yu os dɔti to dɛn wan dɛn we de ala se, "Klin Salon, klin Salon." No se da dɔti we yu de kɔlɛkt na yu os, i nɔ gɛt fɔ kɛr am go na di wan ɔf di tu ɔfishal sayt. I nɔ de kɛr am go Kissy Bonme, i nɔ de kɛr am go Kingtom Bonme. I de tɔn so, i tɔn so, i lɛf am na grɔn. Ɛn na wi kawnsul gɛt da prɔblɛm, bɔt yusɛf gɛt di prɔblɛm, bikɔs na frɔnt sɔmbɔdi ɛls in domɔt yu yon dɔti dɔn ɛnd ɔp. So wetin yu fɔ du wit yu os dɔti? Wi gɛt di wan dɛn na kawnsul we wi dɔn satifay se dɛn na approved waste providers. Dɛn de on tricycles, sɔm ɔf dɛn de na vehicle. Yu we gɛt os, yu we gɛt biznɛs, yu we na ɔspitul, institution, ɛvribɔdi fɔ mek shɔ se dɛn waste collected by an approved FCC waste collector. Wi gɛt di tricycle groups, wi gɛt di companies. So yu go si dɛn arawnd. Wi de engage wit dɛn on a regular basis. Ɛn wetin wi go du naw as wi kam into dis nyu ia, na fɔ mek shɔ se FCC stand biɛn dɛn, fɔ ɛp yu fɔ no usay dɛn de, ɛn fɔ lɛ dɛnsɛf go to yu, so dat wi nɔ go gɛt da gap. Wɛn yu ip dɔti na gɔta, i de ɛnd ɔp na Lumley Beach, Toke Beach. Ɔl di tourism ambition we wi gɛt fɔ di siti, wi de lɔs da potential de. FCC de spɛn bɔku bɔku mɔni pan dɔti biznɛs. Di fuel, di labour, di vehicle maintenance, di spare parts, di night operations, di illegal dump site clearing we wi gɛt fɔ de du every now and then. Ɔl da bɔku mɔni, a nɔ go se wi nɔ go spɛn ɛnitin o, bɔt wi go ebul ridyus am if Freetonians dɛn du di rayt tin. Bikɔs wi nɔ go gɛt fɔ go klia illegal dump sites. Wi nɔ go gɛt fɔ swip as many streets ɛn spɛn as lɔng. So if wi ridyus da mɔni, da mɔni we wi de spɛn naw pan dɔti biznɛs, wi go ebul put am pan divɛlɔpmɛnt. Wi ɔl want fɔ impruv wi municipal schools. Wi want impruv di makit dɛn. Wi want fɔ lɛ wi si nyu divɛlɔpmɛnt na di siti. Da mɔni we wi de yuz pan dɔti biznɛs, yu, a want lɛ wi ɔl mek ɔp wi maynd. Pe. You are watching Liberty Breakfast Show on Liberty Online TV.